Gadewch i ni weddio. Diolch i ni o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron i ni yn cyflwyno'n hamser eithaf fel di ac yn gofyn i ti bresynoli dy hun i dywallt dy lan ysbryd arnom. I ni gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Cech atgoffa am un hoedfa bob Sul am hanner awr 3 hefyd i ni'n parhau i fethu Cymru Casgliad, ond os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith mae croeso i chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr, gadewch i ni ddarllen o Air Duw, yr Efengyl yn ôl Ioan, penod 20, yr 20fed benod, penod 20, ac yn dechrau darllen yn adnod 24. Ioan, penod 20, ac yn dechrau darllen adnod 24. Eithir Thomas, un o'r 12, yr hwn a elwyr Didymus, nid oedd gyda hwynt pan ddaeth yr Iesu. Y disgyblion eraill gan hynny a ddywedasant wrtho, ni a welsom yr arglwydd, yntai a ddwedodd wrthynt, oni chaf weled yn ei ddwylo ef ôl yr hoelion, a dodi fy mis yn ôl yr hoelion, a dodi fy llaw yn ei ystlys ef, ni chreda fi. Ac wedi 8 niwrnod dra chefn, yr oedd ei ddisgyblion ef i mewn, a Thomas gyda hwynt yn ar Iesu a ddaeth ar drysau yn geed, ac y safodd yn y canol, ac y ddywedodd tangnefedd i chwi. Wedi hynny y dywedodd fe wrth Thomas, moes yma dy fus, a gwel fy nwylo, ac estyn dy law, a dod yn fyslys, ac na fydd anghredadyn, ond credadyn. A Thomas atebodd ac y ddywedodd wrtho, fy arglwydd am Duw. Yr Iesu a ddywedodd wrtho, am i ti fy ngweled, Thomas, y credaist, bendigedig yw yr hain i welant, ac a gredasant. A llawer hefyd o arwyddion eraill a wnaeth yr Iesu yngwydd ei ddisgyblion, yr rhai nid ydyn ysgrifenedig yn y llyfr hwn, eithir y pethau hyn a sgrifennwyd, fel y credoch wi, mae'r Iesu yw Crist, mab Duw, a chan gredu y caffoch fywyd yn ei enw ef. Bydd y bendydd Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti o Dduw am y fraint o cael dod unwaith eto ger dy fron ac yn llawenhau am bob un cyfle i ddod i di ac bob cyfle i alw ar dy enw di ac yn gweddio o Dduw y byddwn ni yn ymwybodol ein bod yn dod i bresenoldeb yr holl alluog. Y byddwn ni'n ymwybodol ein bod yn dod i bresenoldeb ein tad nefo. Dy fod yn ein croesawu ni i ddod ynghyd gyda'n gilydd i gannu dy glodydd, i geisio dy wyneb. O Dduw, helpa ni i geisio dy wyneb di gyda'n holl nerth. Helpa ni i fod yn ymwybodol o'ch bresenoldeb. Maddau ni mor aml i ni'n rhithro mewn i'th di ac yn nad ydyn ni'n paratoi'n heneidiau fel y gydylsym ni. Nad ydyn ni'n sylweddoli ac yn atgoffa'n hunan ein bod yn dod i gwmniaeth y creawdwr y byd, yr holl alluog, yr un sanctaidd, yr un perffaith, yr un sydd yn holl wybodus. Ac o Dduw i ni yn eog o hyn dro ar ôl tro ac yn gofyn i ti faddau ni, helpa ni i oedi am eiliad ac i ystyried yr hyn i ni'n ei wneud, i ni yn dod i geisio dy wyneb, i gannu dy glodydd, i wrando ar dy air, i wrando ar yr hyn yr wyt ti yn ei ddweud wrthym ni. Helpa ni i ofyn y cwestiwn hynny, beth sydd angen i mi ei glywed heddi, beth sydd angen i mi ddysgu. O Dduw, gad i ni ddod mewn ffordd sydd yn ostyngedig ger dy fron. I ni yn galw arna ti o Dduw, i ddod i weithio yn ein plith ni, i ddod i gwneud yr hyn sydd i bob ymddangosiad dynol, i bob ymddangosiad i ni yn hunan, yn amhosib, i symud cenedl sydd mor galed, sydd wedi troi ei chefn mor bell oddi wrth i ti. O Dduw, helpa ni i gredu rwyt ti'n gallu gwneud y rhyfeddodau. Rwyt ti wedi gwneud hyn i ni'n darllen yn dy air o Dduw pan yr oedd y sefyllfa'n edrych yn anobeithiol ar yr Iddewon wrth iddynt o ddod o'r aifft ac yna o Dduw wrth iddynt agosau at y môr coch ac o Dduw i bob ymddangosiad distryw oedd yn ei hwynebu, caethiwed a chreulondeb ac eto o Dduw i ti yn wirthiol agor y môr coch. Rwyt ti'n gallu gwneud hyn, rwyt ti wedi gwneud hyn. Hefyd o Dduw i ni'n meddwl am dy bobl yn yr anialwch ac yn gwynebu newyn, ddim yn gwybod o ba le yr oedd ei bwyd i ddod. Ac eto o Dduw i ti i ddarparu'r manna o'r nef. I ni yn gallu meddwl am sawl ychlysur o Dduw yn yr ysgrythyr ac yn anhanes ein cenedl ni
i ti i ddod ac i ymyrryd pan yr oedd popeth yn edrych yn ddi. Ac felly o Dduw, i ni'n galw arna ti i ymyrryd unwaith eto, mae'n edrych yn ddi ar ein gwlad ni, i ni'n gweld y fath troi cefn ar bregethiad o'r Efengil, troi cefn ar gwir addoliad, troi cefn ar fywyd o sancteiddrwydd ac ymwahaniad o'r byd. O Dduw, i ni'n gweld y fath y ddifaterwch o'n cwmpas ni yn yr eglwys ac yn y byd. Ac o Dduw, i ni'n gweld mae anobeithiol yw'r sefyllfa yn ein nerth ni, ond i ni'n gwybod bod pob gobaith gennym gan dy fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog, a dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti ei wneud. Os wyt ti yn Dduw sydd yn gallu agor y môr coch, o Dduw, i ni'n gwybod yr wyt ti'n gallu symud y neidiau i ddod i wrando ar dair ac i edifarhau ac i gredu yr wyt ti yn abal i wneud hyn. Felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti, i ni'n pledio ath ydi i weithio yn ein plith ni. Gad i ni deimlo dy bresenoldeb, gad i ni deimlo'r nerth hynny, y pŵer, y nerth, yr holl alluog yn ein plith ni yma heddi. Gad i ni weld o Dduw ffrwyth hyn hefyd, i ti ddod a dwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. O Dduw, yr wyt ti'n gallu gwneud hyn, felly tyrd, bendithia ni nawr, diogela ni cadw ar un drwg i ffwrdd, i ni yn ymwybodol iawn o ymosodiadau yr un drwg, ac sut y mae am ddinistrio'r hyn sydd ohono ti. Ac felly o Dduw, i ni'n galw arna ti'n cadw ni, i'n diogelu ni ac i'n bendithio ni. Tyrd lawr i'n plith, bendithio'n hoedfa ni, helpa ni'n ein haddoliad y bydd yn dwy'n clod i'th enw di. Tyrd felly, ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni gael ni emyn rhif 89. Emyn rhif 89. Dyw mawr yr rhyfeddodau maith. Rhyfeddol yw pob rhan o'th waith, ond dwyfol ras mwy rhyfedd yw nath holl weithredoedd o bob rhyw. Pa Dduw sy'n maddau fel tydi yn rhad ein holl bechodau ni. 89 gen i sefyll uwch ni.
Am testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan yr 20 benod, penod 20 ac adnod 29. Ioan 20 adnod 29. Yr Iesu ddywedodd wrtho, am I ti fy ngweled, Thomas, y credaist, bendigedig yw yr rhai ni welsant ac a gredasant. Nawr mae Sul y Pasg yn ddiwrnod arbennig pan ni'n cofio digwyddiad holl bwysig. Gwybod bod yna rhai efallai sydd yn dweud bod ni nad ydyn ni'n dathlu ac yn cofio'r didolig adeg y Pasg. Mae rai fi ddweud dwi ddim yn gallu deall y rhesymeg o gwbl. Os oes na esgus rheswm bob tro I ganolbwyntio ar un agwedd, I ni'n wrth gwrs I ni'n canolbwyntio ar yr agwedd yma bob Sul, trwy'r flwyddyn, bob blwyddyn, ond mae yna rhywbeth arbennig am ser y Nadolig pan ni'n gallu cofio a chanolbwyntio ar agweddau o'r Efengyl ac yr un peth adeg y Pasg. Mae'n hyfryd I cael rheswm I ganolbwyntio ar un agwedd, ond wrth gwrs dyma yw yr agwedd I ni'n canolbwyntio ar drwy'r amser. Ac ni'n siarad ychydig ynghynt yn meddwl am y Sul, falle dyma Sul lle mae yna rai, lle oedd rhai ym mynychu Capel. Unwaith y flwyddyn. Falle dolyg, ond ambell waith ar Pasg, ond dwi'n credu falle yng Nghymru ydyn ni wedi dod i'r pwynt dyw pobl ddim hyd yn oed yn cofio am Sul y Pasg. I fod yn ddiwrnod fod nhw fod I fynd I Capel. Falle bod y hyd yn oed y traddodiad yna wedi mynd o'n gwlad. Mae e mor dywyll yn diwedd. Ond mae'r Sul yma mor bwysig. Digwyddiad sydd yn cadarnhau yr hyn a ddath yr arglwydd Iesu Grist i'r byd i'w wneud. Heb y diwrnod yma does dim byd. Cofio yn y coleg yn goffo wneud treithawd ar y pwnc yma ac yn cofio cael stŵr ar y diwedd o bregethu i'r darlithwr achos o mod I wedi gofyn pam gofyn y fath cwestiwn. Oedd y dudalen olaf, falle yn y marn I, oedd y dudalen gorau o'r treithawd o nes I. A ges I llinell trwy'r treithawd ar y diwedd, llinell trwy'r treithawd I gyd ar y rhan olaf hynny o'r cyntaf, ges I farc weddol, o'n i'n eitha hapus gyda fe ar y pryd, o'n I wedi darllen y llyfrau I gyd, ond ar y diwedd nes I gofyn, beth yw arwydd y cad yr atgyfodiad? Beth yw'r arwydd y cad? A rhaid I fi ddweud, pam gofyn y cwestiwn? Chi ddim yn gofyn cwestiwn o'r fath. Does dim cwestiwn fwy twp I ofyn. Achos o'n i'n gwybod o'na rhyw farc cwestiwn. Odi yn bwysig? Ydy ni eisiau trafod y peth? Wrth gwrs bod yn arwydd o cael. Heb yr atgyfodiad, does dim byd. Petai yr Iesu heb dod o'r bedd yn fyw. Ni fydda'n Efengyl, fydda dim capel heddi yn sicr I chi. Falle bydd yna capeli fel sydd yn nghrefydd yr byd. Yn trio plesio rhyw ddiw yn rhywle, ddim yn gwybod pwy yw e. Heb yr atgyfodiad I ni'n ddim byd, mae e mor bwysig. Mae'r ysgrythyr yn dweud yn gwbl glir. Fe ddath Iesu Grist i'r byd I farw yn dod, mae hwnna'n bwysig. Fe ddath e'r groes, mwyn delio a phechod. Dyma beth sy'n mor bwysig am y peth. Ond rhaid oedd ei ddatgyfodi mwyn gwneud y groes yn holl, yn bwrpasol. Mwyn concro'r bedd, mwyn concro Satan, mwyn concro pechod, mwyn delio a phechod, rhaid oedd mynd i'r groes, ond rhaid oedd ei ddatgyfodi. Mae'r cyfan yna, chi methu tynnu un agwedd allan ohoni. Ac I ni'n gwybod yna a wnaeth atgyfododd o'r bedd y trydydd dydd, fel y dywedodd y byddai yn ei wneud. Mae e'n bwysig ond yw e. Mae pob un oedfa'n bwysig. Dydw I ddim yn deall y feddylfryd o golli oedfa, fyddai'n cyffwrdd ar hwn mewn munud. Colli oedfa, sut allwch chi golli oedfa? Wrth gwrs fyddai'n edrych ar ei mewn munud am y rhesymau ac yn y blaen. Ond mae pob un cwrdd yn bwysig. Mae mor bwysig, pam fod yn bwysig? Achos mae'n delio ar mater pwysicaf oll. Nath Iesu Grist ddod i'r byd i'r pwrpas. Beth oedd y pwrpas? I farw ar y groes. A beth mae'r atgyfodiad yn dweud wrthyn ni? Fe lwyddodd yn y dasg a ddath ei wneud. Mae mor bwysig. Ac felly mae pob un oedfa yn hanfodol o'r oedfa yn lleia posib I rai mwyaf o cynulleidfaoedd anferthol sydd I gael yn y byd. Sdim ots beth yw maintniad mor fach I ni fan hyn. Mae dal mor bwysig.
A mae'n bechod i ddweud yn wahanol yn diwedd, os yw'r efengyl yn cael ei ffrigethu. A mae Sul y Pasg yn bwysig. Ond mae bob un Sul yn bwysig hefyd. Ond i ni'n edrych ar y darn yma, dyma i chi ddarn o'r ysgrythyr. Yn y darn yma o'n blaenau ni fan hyn, daeth Mair at y bedd a'i gael yn wag. Ac yna fe ddechreuodd i grio, fe ddechreuodd i wylo. Ond yna cawn y geiriau yma gan yr Iesu adnod 16 ymlaen. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, Mair, hithau a droes. Ac a ddywedodd wrtho, Raboni, yr hyn a dywedyd, athro. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, na chyffwrdd am i. O blegid ni ddyrchefais i eto at fy nhad, eithir dos at fy mrodyr, a dywed wrthynt. Yr wyf yn dyrchafu at fy nhad i a'ch tad chwythau, am diw i a'ch diw chwythau. A beth ddigwyddodd Mair Magdalen a ddaeth, ac a fynegodd i'r disgyblion. Weled ohoni hi'r arglwydd, a dywedodd ohono y pethau, a dywedyd ohono y pethau hyn iddi. Beth nath Mair? Fe nath Mair wneud beth gofynnwyd iddi wneud. Fe ath i at y brodyr a dweud y mae'r Iesu'n fyw. Dyna chi eiliad. Dyna i chi gyffro. Dyna chi brofiad. Fe ddwedodd Iesu Grist wrthi. Fe welodd hi fod y bedd yn wag ac yna fe drodd a fe ddwedodd yr Iesu wrthi, cer, dos at fy mrodyr a dywed wrthynt achos oedd yn gwybod sef fydden nhw'n teimlo. Ac yna fe ath ac fe fynegodd i'r disgyblion. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar y darn yma. A'r benawd gyntaf yw colli allan. Yn ail trigaredd dwyfo ac yn olaf yn drydydd ffydd heb weld. Wel, yn gyntaf colli allan am gyfarfod a gafwyd yn yr ystafell honno. Mae'r darn yn dweud yr oedd y drysau ynghau ac yr oedd y disgyblion yno yn yr ystafell. Am emosiynau a brofwyd, yr oedden nhw'n meddwl bod nhw wedi colli'r Iesu. Mae profedigedd yn beth fawr yn diwedd. Ac mi fydda'r profedigedd hon yn anferthol. Pan yn colli rhywun sydd yn annwyl i chi, mae e'n beth anferth, ond mae e'n ysgytwol, mae'n eich siglo chi i'r holl gorff yn cael ei ysgwyd, ond nawr, yr oedd ei holl disgwyliadau yn yr arglwydd Iesu Grist, ac nawr mae wedi cael ei ladd. I gobeithio'n ar chwal. Efallai ofn, achos mae'n cael ei ddweud, rhag ofn efallai i'r Iddewon, ofn i'r Iddewon. Mi fydden nhw wedi profi dryswch hyd yn oed. Pam bod hwn wedi digwydd? Sut gall hyn ddigwydd? Dychmygwch yr emosiynau yr oedd y disgyblion yn ei profi yno yn yr ystafell honno. Y digalondyd, efallai roedd rhai ddim yn gallu siarad o gwbl. Efallai roedd dagrau yn llifo lawr bochau'r rhai. A rhai nad oedd y dagrau yn llifo lawr i bochau, efallai roedd y dagrau mewnol yn llifo, yn dibynnu ar sut berson oedden nhw. Os yn nhw'n dangos yn allanol, ond mi fydden nhw gyd wedi cael eu hysgwyd. Ac efallai hefyd yn meddwl beth sy'n mynd i ddigwydd i ni. Oedden nhw'n mynd i ddod ar ein holau ni nawr fel i disgyblionnau. Ond grandewch, dyma beth ddigwyddodd. Adnod 19 yna, a hi yn hwyr y dydd, cyntaf hwnnw o'r wythnos, a'r drysau yn geied lle roedd y disgyblion wedi ymgasglu ynghyd, rhag ofn yr Iddewon, daeth yr Iesu, ac a safodd yn y canol, ac a ddywedodd wrthynt, tangnefedd i chwi. Mae e'n anhygol. Os ych chi eisiau hanes cyffroes, dyma i chi gyffro, dyma i chi emosiwn pur, dyma i chi ymdeimlad, dyma i chi brofiad anhygol, y disgyblion yn llawn ofnau, dryswch, gobeithio'n ar chwal, ddim yn gwybod pa le i droi, ac yna, a drysau ynghau, ymddangosodd yr Iesu yn wirthiol. Dyna ble roedd yn yr ystafell, ac yn dweud tangnefedd i chwi. Does dim i'w gymharu â hyn. Dychmygwch nawr yr emosiwn, y rhyddhad, y llawenydd, y cyffro. Ond fwy na hynny, mi fydda reina gyd yn sicr yna, dwi ddim yn am hynny am eiliad. Y rhyddhad o weld yr Iesu, a oedd newydd cael ei groeshoelio, a'i gladdu. Y llawenydd o'i weld ei cyfaill. A'r cyffro
o meddwl, be sy'n mynd i ddigwydd nawr, y cyffro, a'r hyder oedd yn dod. Ond rowch rei nawr neilltu. Dyma beth oedd yn wir hefyd yn yr ystafell honno. Yr oedd presenoldeb y dwyfol yn o'n eu plith nhw. Yr oedd Duw yn eu plith nhw. Diwygiad o'r mwyaf. Os ych chi'n sôn am 1954, 1859 yn hanes Cymru, ac ymhellach nôl, os ych chi'n mynd i Griffith Jones Llandowror, a'r hynna i gyd, a'r cyfarfodydd a gawson nhw, a'r profiadau anhygol a gawson nhw, a'r canu emynau, dyw hwnna'n ddim byd o gymharu, a hyn yr oedd Iesu yno, a presenoldeb y dwyfol, yn syth ar ôl y croesoeliad. O'r fath ymdeimlad a fyddai yn toddi'r galon galetaf. Mae'n anhygol o gyfarfod yn diwe. Yno, yn yr ystafell honno, y deliwyd â phob un o emosiynau y disgyblion, y tristwch. Yr oedd y tristwch wedi mynd yn syth. Mewn eiliad. Yr ofn. Doedd dim ofn mwyach tybiwn ni yn yr ystafell honno gyda'r disgyblion. Doedd nhw ddim yn ofnus dim mwy. Y dryswch, dwi'n siŵr o neb wedi drysu dim mwy. Yr oedd yr Iesu yno gyda nhw. Ac wrth i Grist ymddangos yn yr ystafell honno, y diflawnwyd yr holl ofnau hynny, ond nid ydyn ni yn gweddio am ymddangosiadau tebyg o bresenoldeb Crist yn ein cyfarfodydd. Ond nid dyna beth i ni'n gofyn amdano. Yma yn yr oedfa, dyna beth oedd ni'n gofyn amdano ar gyfer nos Iau, ac i ni'n ddiolchgar yn dydyn ni am yr presenoldeb a gawson ni nos Iau. Ydyn ni'n gofyn bob tro o Dduw llenwa'r adeilad hon a 600 o bobl. Beth yw'r peth pwysica i ni eisiau? Yn sicr, ond nid dyma beth ddylse fe fod presenoldeb Duw gyda ni. Os mae ei wyllus yw llenwi'r lle yma a cannoedd ar gannoedd y bobl, yna yw glod y bydd hynny. Ac i ni'n dymuno hynny, i ni'n gweddio am hynny. Ond y peth pwysica yw fod i bresenoldeb gyda ni. Bod ni'n teimlo rhywbeth wrth i ni ganu'r emynau. Bod ni'n teimlo i agos atrwydd. Bod ni yn ei addoli i fod ei ysbryd ar waith yn ein plith ni. Ond nid dyna beth i ni moyn. Dyna beth oedd fan hyn. Dyna beth ddyle cwrdd gweddi fod. Yw yn benna fod yw gweddi, o Dduw, tyrd lawr ein plith ni. Tyrd mewn i'r ystafell hon. Dyna beth i ni'n gofyn amdano, dyna beth ddylsen ni fod yn gofyn amdano, ond mor aml, mae yna rhyw restre hir faith gyda ni, o 100,000 o bethau, ond i ni'n anghofio peth pwysica i ofyn, o Dduw, tyrd lawr ein plith ni. Tyrd a cynhesan calonau oeraidd ni, dyna beth ddylen ni fod yn brwydro gyda Duw mewn gweddi. O Dduw, i ni am i ti fod yma gyda ni. Gall y disgyblion fod wedi dweud, gweddio gyda'i gilydd yn yr ystafell fach honno. Gall nhw fod wedi dweud, i ni'n mynd i weddio nawr, y bydd sefyllfa gwleidyddol y wlad yn gwella nawr bod hyn wedi digwydd, a fydd yr economi'n gwella, a fydd tlodi yn diflannu, a fydd pawb yn gyrraedd i gilydd. Na, nid dyna beth oedd angen arnyn nhw. Beth oedd angen arnyn nhw? Iesu Grist. Dyna beth oedd eisiau. Crist, y dwyfol un yno ni plith nhw. Dyna beth i ni moyn. O na, dyna beth yle pwnc ein gweddi ni fod. Tyrd lawr un plith. I ni'n gorfod cyffesu ond ydyn ni. I ni ddod i sawl oedfa. Efallai fel y disgyblion gyda phryderon. Siomedigaethau. Dryswch. Ydych chi erioed i dod i cwrdd felly, ni'n fwy felly yn dydyn ni'n y dyddiau yma. Pryn neb am ddod i'r oedfa, hyd yn oed prynhawn. Faint sydd eisiau dod i'r oedfa. Lot haws ond yw aros gatre, traed laen, cysgu. Paned bach. Pnawn di Sul. Pnawn di Sul yn braf, ewn i'r parc. Ewn ni am wac, ond dyna pawb yn dwlu ar wac yn o bobl. Dwi ddim yn un sydd yn mynd am wac yr iama, mynd ar cwn, ond mae'n rhywbeth am pnawn di Sul, mynd am wac. Mewn i am wac, beth am mynd i fynd gyda'n gilydd ac yn sgwrs bach, ymlacio, achos mae'n ddydd o orffwys. Mae'n rhaid i ni cael gorffwys. Ac o ble mae'r syniad o gorffwys wedi dod, gorffwys o brysurdeb y byd, ond nid o beth yr arglwydd, ond i ni'n gweld fan hyn sawl gwaith, i ni wedi gweld hyn yn dod i oedfa ac i ni wedi teimlo yn ddigalon efallai. Llawn pryderon, siomedigaethau, dryso pam o Dduw, o rwy ti'n caniatáu
I ni weld y fath troi cefn ar dy air ac ar dy berson. I ni'n gweld mae mor anodd cael unrhyw un i ddod i'r cwrdd. A mae'n edrych yn fwy ac yn fwy anodd ac yn fwy tywyll, ond yw e? Ac i ni'n gofyn pam wyt ti'n caniatáu y pethau hyn. Ond yna ein gweddi yw tyrd arglwydd Iesu'n plith. Ond nid dyna beth ddylai fe fod. Fi'n siŵr oedd y disgyblion yn gwybod rhywbeth am y siomedigaethau, yr ofnau, y cwestiynu pam wyt ti'n gadael ni fod fel hyn, ac ni'n gallu gofyn yng Nghymru. Mae Cymru yn cael ei adnabod fel gwlad y diwygiad. A y capeli'n llawn. Ac eto i gyd ni pryn yn gallu cynnal oedfa. Un lle ar ôl y llall yn cau. Ac yn gweddi dylse fod tyrd i'n plith. Fel ar y cyfnod yr atgyfodiad y dath yr Iesu i blith y disgyblion. Yng nghanol ei hofnau, ei dryswch, ei cwestiynu, ei amheuon, ei siomedigaethau. Ac yna fe ddath yr Iesu i'w plith. Dyna ddigwyddodd yma, drysau nghau. Ond i'r Iesu ymddangos yna, ac yna am eiriau. Am eiriau ddwedodd yr Iesu wrthyn nhw. Tangnefedd i chwi, dyna oedd ei hangen, dyna oedd angen ar y disgyblion. Tangnefedd heddwch yr efengil, heddwch a geir yn unig yng Nghrist, trwy ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad. Dyna oedd angen iddyn nhw glywed yr efengil, dyna beth oedd e. Nawr oedd yr efengil yn ei gyfanrwydd, oedd yn amlwg nawr beth oedd e. Nawr fydde yna ddealltwriaeth llawn yn dod, ac nawr fydde nhw'n profi'r heddwch a'r cysur oedd yn mynd i ddod o'r efengil. Dwedodd Iesu Grist wrthyn nhw, tangnefedd i chwi. Nid yn unig yr oedd yn gyfarfod ni anghofir amdano. Ni fydd un o'r rheini yn anghofio am y cyfarfod honno. Sicr, dwi'n sicr o hynny. Does dim un ffordd. Bydde unrhyw un o'r pobl oedd yn bresennol yn yr ystafell honno yn anghofio'r cyfarfod honno gweddill ei bywyd nhw. Fe ddath yr Iesu iddyn nhw fod yn drist ac yn ddigalon ac wedi siomi ac yn llawn amheuon a ddim yn gwybod pa le i droi. Ond fe atebodd yr Iesu, fe ddath mewn i'w plith nhw ac fe ddwedodd yr union beth oedd angen iddyn nhw, tangnefedd i chwi. Fe ddath a heddwch iddyn nhw. Ond hefyd, mwy na hynny ni'n gweld, mae hwn yn gyfarfod mor bwysig. Gwrandewch pa mor bwysig oedd y cyfarfod yma. Adnod 20, ac wedi iddo ddweud hyn, fe adangosodd iddynt ei ddwylo a'i eslys. Yna disgyblion a lawen y chasant pan welsant yr arglwydd. Yna dywedodd yr Iesu wrthyn drachem, tangnefedd i chwi. Megis y danfonodd y tad fi, yr wyfynau yn eich danfon chwi. Ac gwrandewch ar hwn, ac wedi iddo ddweud hyn, fe a anadlodd arnynt. Ac a ddywedodd wrthynt, derbyniwch yr ysbryd glân. Am gyfarfod pwysig. Mae yna rhywbeth am yr oes yma sydd wedi gyrru'r ysbryd glân i ffwrdd yn does. Yn ei doethineb anghygol, mae'r byd efengyledd wedi penderfynu i ni fod i dawelu'r ysbryd glân. Ond nid dyna beth sydd fan hyn, dim dyna sydd yn y Testament Newydd, nid dyna sydd yn yr holl ysgrythur. Ter di'n plith, tywallt y lan ysbryd arnom, dyma beth sydd angen. Roedd ei hangen ar y disgyblion. Mae ei hangen arno ni heddi. Does dim gobaith heb hyn, os nad yw'r ysbryd glân yn dod lawr i'n plith, yna ofer yw'r cyfan. Yr rhaid i'r Iesu fod yn bresennol. A dyma pa mor bwysig oedd y cyfarfod yma. Roedd e mor bwysig. Mae'r digwyddiad yn bwysig, yr atgyfodiad, yr oedd yr cyfarfod yn bwysig i gysuro'r disgyblion. Ond yna beth ddigwyddodd fe ddwedodd hyn, ac wedi ddwedodd hyn, fe anadlodd arnynt, ac a ddwedodd wrthynt, derbyniwch yr ysbryd glân. Ond dyma i chi falle'r tristwch o'r mwyaf. Adnod 24. Eithir Thomas, un o'r 12, yr hwn a elwyr Didymus. A gwrandewch ar hyn, nid oedd gyda hwynt pan ddaeth yr Iesu. Nid oedd gyda hwynt. Nid yn unig nid oedd gyda hwynt, mae hwnna'n ddigon gwael. Mae hwnna'n bechod yn ei hun, allwch chi ddweud. Ond dyma beth sy'n neud yn waith.
Nid oedd gyda hwn pan ddaeth yr Iesu. Dwi'n cofio clywed hanes yn had pan oedd Dr Martin Lloyd Jones yn pregethu ac roedd e'n yr ysbyty. Roedd rhaid i'r doctoriad i ddal e lawr yn y gwely achos oedd e eisiau bod yna. Roedd e eisiau bod yna. Beth os daw yr arglwydd lawr? Beth os diwygiad yn dod? O, am bobl i siarad felly heddi? Os dim ots. Cwrdd bach yw e. Cwrdd gweddi. Cwrdd gweddi yw e. Cwrdd pobl ifeg nos wedi. Sdim ots am hwnna. Os gollai'r cwrdd yna, fydd un arall wythnos nesaf. Cwrdd Cymraeg Pnawn Dydd Sul, sdim llawer yn mynd iddo fe, a chi ddim eisiau gwrando. Sdim ots am y cwrdd yna. Nawn ni roed hwn ar neillu, fyddai yna yn y nos. Fyddai yna yn y bore. Fyddai yna wythnos nesaf. Cynhadledd haf. Os dim ots am y cynhadledd haf, sdim ots am y roed fawn hynny, fe ddoi un neu ddoi os gallai. Ond nid dyna iaith yr oes yma. Ond beth os daw yr Iesu lawr i'n plith ni? Ac dydych chi ddim yno. Ond heb sôn am hynny, beth am y gweddill, beth am y calondyd i'r pregethwr, beth am y calondyd i'r saint, beth am y dystiolaeth i'r bobl tu fas. Mae yna gymaint o resymau i fod yn yr oedfa, ond heb sôn am hynny, beth os daw yr Iesu lawr i'n plith ni ac doeddwn ni ddim yno? Alla dweud hyn, does dim pwynt gwastraffu amser yn rhestru esgusodion pam byddai Thomas wedi colli'r fath gyfarfod. I ni yn arbenigwyr bellach yn yr oes hon o feddwl am esgusodion pam fod pobl, neu ni yn hunan, yn esgeluso ymgynnull gyda'r saint. Os fuodd na oes sydd â llond pwced o esgusodion, o pham nad ydyn ni'n dod, dyma'r oes. Ond un peth a wyddom, I ni yn gwybod yng ngwaelod ein calonau ein hunain, os ydym yn chwilio am esgus pitw I beidio bod mewn oedfa. Onid yw hwnna'n wir, dwi'n sicr o hynny. Mi rydyn ni'n gwybod os mae esgus yw e. Allen ni twyllo'n hunan a trio twyllo'n hunan, ond yn ngwaelod ein calonau ni'n gwybod. Mae yna resymau dilys pam fod rhai methu yn gorfforol fod yn bresennol, does dim cwestiwn am hynny. Ond mae ei calonau yma. Dwi'n gwybod am un dwi'n meddwl am nawr. Petai modd mi fyddai yma. Ond does dim modd, ond mae'r galon yma. Ac yn gwrando, ac yn rhan o'r addoliad. Ond mae yna sawl un yn dod ag esgusodion ofnadwy pam ni allan fod yno. A rhai yn chwilio am reswm, yn creu resymau. Ond chi'n gwybod beth, I ni ddim yn mynd I wastraffu gormod amser yn rhestru rhesymau mae pobl yn ei rhoed. Achos mae nhw yn gwybod os mae esgus yw e. Unig beth ni'n gallu dweud yw hyn, am golled. Am golled I Thomas. Ac os I ni'n colli mas mewn rhyw oedfa, hynny yw pan I ni'n gwybod y gallen ni fod yno. Am golled I ni. Beth bynnag yr rhesymau, rhaid just dweud y geiriau yma. Nid oedd Thomas yno. Doedd e ddim yno. I beidio bod yn y fan lle mae Duw wedi addo bod yno. Dyna'r realiti'r sefyllfa, dyna'r gwirionedd. Nid oedd Thomas yno, nid oedd Thomas yn y man lle roedd Duw wedi addo bod yno. Roedd Duw wedi addo bendithio. Man lle mae presenoldeb Duw, man lle mae'r ysbryd glân ar waith yn dwyn y neidiau at Grist ac arwain y saint ymlaen yn y daith o sancteiddhad, y man lle calanogir y digalon, y man lle cysurir y trist, y man lle cryfheir y gwan, lle bwydir yn y wynog a bodlonir y sychedig. Dyna yw ymgynnull gyda'r saint. Man lle mae Duw wedi addo bod yno yn ei plith. Lle mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi. Lle mae yna gysur, lle mae yna galondyd, lle mae yna faddeuant, lle mae yna heddwch.
Dyna chi fan, allwch chi ddychmygu lle gwell? Ond hefyd y fath esgelistod yn arwain, ond yw yn arwain at agoriad I demtasiynau. Heb sôn am yr elfennau positif, cadarnhaol, pam ddylsyn ni fod yno. Ond mae yna bethau negyddol, wrth esgeluso, I ni'n rhoi yn hunan yn agored I demtasiynau, I newyn yr enaid, I difaterwch am gyflwr yr enaid, a mae'n arwain at diffyg gras. Dyma beth yw'r problemau hyn, dyna beth mae'n agor y drws tuag ato. Dyma beth sy'n drist. Hyd yn oed ar ôl i'r disgyblion geisio ei berswadio. Adnod 25. Y disgyblion eraill gan hynny ddywedasant wrtho ni a welsom yr arglwydd. Yntai a ddywedodd wrthynt. Gwrandewch ar hyn, dyna ysbryd I chi. Oni chaf weled yn ei ddwylo ef yr hoelion, ôl yr hoelion, a dodi fy mis yn ôl yr hoelion, a dodi fy llaw yn ei ystlys ef, ni chredaf fi. Wel, os ych chi yn un sydd yn proffesu neu yn ddigred, beth yw'r cyngor? Ymdrechwch I fod ym mhob oedfa lles eich enaid. Gwnewch y mwyaf o bob un cyfle ble mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi. Gymaint ag y gallwch chi fod yn gorfforol felly, o ran amgylchiadau felly, wrth gwrs yma'n amgylchiadau, ond I ni'n gwybod pan I ni'n falch bod amgylchiadau yn dod I ni peidio bod rhywle. I ni'n gwybod. Dwi'n ambell I gyfarfod yn y gwaith, dwi'n llawenhau bod na esgus gen I ambell waith, ond falle dwi ddim yn gallu bod na achos mae hwn yn digwydd. Ond dwi ddim eisiau bod yn y cyfarfod achos dwi ddim yn hoffi'r cyfarfod. Dwi'n ffeindio fe'n ddiflas ac felly falle bod na esgus digon teg gen I. Ond dwi'n gwybod yn fy nghalon I, doeddwn I ddim eisiau bod yn y cyfarfod achos doedd y pwnc ddim yn ddiddorol iawn. Ac felly yn y byd gwaith I ni'n gwybod beth mae fel, ond I ni hefyd yn gwybod ond ydyw e mor wir o'r oes I ni'n byw yn ei heddi, mae yna esgusodion. Dwi ddim eisiau bod yna, ond na I wisgo fy lan, na I liwio fe'n bert, a fe na I ddefnyddio pob math o ddisgrifiadau, pam nad ydw I yno. Ond yr un cyngor sydd yma, beth os dawer Iesu'r oedfa? Beth os yw presenoldeb Duw yno, I chi mynd I golli mas? Ac i'r saint mae'n bwysig, ond yw e, mae mor bwysig i'r digred. I'r digred, sawl un I ni'n nabod nawr. Dwi'n gwybod am pentwr gall fod yma, sydd ddim yma, a sy'n golledig, ac na fydden nhw yma. Na fydden nhw'n gwrando ar fforddio chawdwriaeth. Na, mae'n iawn iddyn nhw fod gatre. Dyw e ddim yn iawn iddyn nhw fod gatre. Maen nhw'n pechu ac yn nidd y farn fe fydden nhw'n atebol. Sil arall maen nhw wedi colli cyfle I wrando ar yr efengil. Y rhai sy'n gyrru ceir lan y lawr fan hyn. Dyn nhw ddim yn gwybod am yr oedfa. Ydyn maen nhw'n gwybod am yr oedfa. Maen nhw'n gweld y drysau ar agor. Maen nhw'n gweld bod yna gapel yma, mae'r adeilad yma. Pwy sydd yn gallu colli'r adeilad yma? Mae'n anferth. Mae'r drysau'r agor, maen nhw'n gwybod, ond dyn nhw ddim yn gwybod bod wedi dechrau am hanner ydi 3. Ond dim dyna'r pwynt, yn rhagwyddoldeb, mae cyfrifoldeb ar nhw. Mae'r coed, mae'r awyr, mae'r ser, mae'r lleiad, mae'r hael, mae'r mynyddoedd. I gyd yn datgan mawredd Duw. Does dim esgus, ond mae yna rhai yn gwybod yn benodol. Oedfa, hanner awr wedi 3, yma yn y capel, yma'r efengil yn cael ei ffrigethu. Ac eto mae'r digred yn gwrthodod. A gwai nhw yn rhagwyddoldeb, a gwai ni os nad ydy'n pledio drostynt ac yn dweud, dewch I wrando. A'r un peth am heno, a'r un peth am wythnos nesaf. Y cyngor yw dewch i'r oedfa. Ac ein gweddi nhw hyd yn oed nawr, y bydd na argyhoeddiad o bechod yn dod arnynt. Beth dwi'n neud yn eistedd fan hyn? Beth os na fyddai'n byw fori? Mae yna un cyfle arall gen I. Falle na I ddim cyrraedd y cwrdd nos. Mae'r rhaid I fi ddod nawr. Ond nid dyna beth I ni am iddyn nhw feddwl. Beth arall sy'n drist. Mae yna lot o bethau trist yma. Mae lot o bethau hyfryd yma hefyd. Ond mae rhywbeth arall sy'n drist. Pan dywed y disgyblion o'r Thomas. Dyma beth dwedodd y disgyblion o'r Thomas. Ni a welsom yr arglwydd.
Be fydde pobl heddi'n dweud am hynna? Be fydde pobl Efengyledd heddi yn dweud wrth y disgyblion? Beth? Pwy i chi meddwl i chi? Yn dweud wrth Thomas, ni a welsom yr arglwydd. Ond sylwch, nid cerydd oedd hyn i Thomas. Nid beirniadaeth oedd e i Thomas gan y disgyblion. Nid, gai bwysleisio, rhoi'r ffidil yn y to am Thomas oedden nhw. Roedd ganddyn nhw faich dros Thomas. Thomas, pam wyt ti ddim wedi dod i'r oedfa? Pam nes i ddim manteisio ar y cyfle? Pam doeddet ti ddim yma? Doedden nhw ddim yn feirniadol, doedden nhw ddim yn uchel ail, doedden nhw yn edrych lawr ar Thomas, roedden nhw gyda baich dros Thomas. Fe ddwedon nhw beth oedd yn wir, ni a brofasom o bresenoldeb y dwyfol, ni a welsom yr arglwydd. Yr oedd baich ganddynt drosto. A meddo beidio colli allan, dyma'r broblem, fe gollodd Thomas allan. Fe gollodd e weld yr Iesu. Ac roedden nhw am iddo beidio colli allan eto. Roeddent am iddo sylweddoli'r golled a gafodd. Ac iddo beidio a bod yn y sefyllfa yn y to. Mae beth mae heddi yn oes rhyfedd iawn. Mae rhaid i fi ddweud 30 o flynyddoedd yn ôl byddwn ni byth wedi breuddwydio byddwn ni'n byw mewn oes fel hyn. Fi'n cofio pregethu sawl gwaith yn dweud mae pethau mynd i fynd o ddrwg i waith. Nes i erioed meddwl bydde fe mor wael â hyn. Ein bod ni'n byw mewn oes lle bydde pobl yn pwyntio bys nid at Thomas ond at y disgyblion am ddweud wrtho am ei golled. Ond nid dyna'r oes i ni'n byw yn ddi. Yr oes i ni'n byw yn ddi heddi yw pwyntio bys at y disgyblion ni am ddweud ni a welsom yr arglwydd a pledio gyda Thomas tyrd i weld yr Iesu. Ond mae yna rhywbeth am yr oes yma sydd fel petai'n dweud does dim hawl â chi ddweud hynny. Thomas sydd yn iawn. Os doedd e ddim na, a mae rhaid bod ganddo fe reswm. Ac yn ei glodfori, a'i ddyrchafu. Dyna'r oes i ni'n byw yn ni. Ond roedd Thomas wedi colli allan. Fe gollodd e'r cyfarfod, falle chi ddadau'r pwysicaf oll. A fe ddioddefodd e. Wel, gadewch i ni symud ymlaen ar ail ben o 3 garedd dwyfol. Gwrandewch ar hwn. Mae e'n mor gyffroes. Adnod 26. Ac wedi 8 niwrnod drachefn, yr oedd ei ddisgyblion ef i mewn. A sylwch nawr. A Thomas gyda hwynt. Yna yr Iesu a ddaeth ar drysau yn geied ac a safodd yn y canol ac a ddwedodd tangnefydd i chwi. Dyna chi 3 garedd. Wythnos yn ddiweddarach. Mae yna gyfle arall fan hyn. Ni fyddai Thomas wedi gallu tystio i fod yn mwynhau'r heddwch. Na, bydde fe ddim. Yr oedd wedi bod yn wythnos anodd i Thomas. Fe gollodd allan ar gyfarfod lle dylse fod wedi bod yno. Ond beth bynnag allwn ddweud am hynny. A mae'r rhaid dweud am hynny. Mae'r rhaid dweud nid oedd Thomas yno. Rhaid dweud hynny. Roedd e dylse wedi bod yno. Fe gollodd e allan. Fe gollodd e gymaint o fendithion. Ond rhowch rheini o'r neilltu am y tro. Yr oedd yno nawr. Trwy ras, yr oedd yn bresennol nawr. A dyma i chi 3 garedd. Yn syth, yr Iesu yn ei gyfarch. Ac hefyd yn syth, fe ddangosodd Iesu ei ddwyfoldeb. Yn gwybod yr hyn oedd yng nghalon Thomas. Yr hyn a ddywedodd oedd ei ddisgwyliadau mwyn credu fod yr Iesu wedi atgyfodi. Yr oedd yr Iesu'n gwybod yr holl bethau roedd yn ei galon e. Ac adnod 27, wedi hynny y dywedodd e fe wrth Thomas, moes yma dy fys, a gwel fy nwylo, ac estyn dy law, a dod yn fyslys, ac na fydd anghredadyn, ond credadyn. Am 3 garedd. Fe ddeliodd yr Iesu a Thomas mewn modd tyner do yn sicr, ond eto yn gadarn yr oedd na gerydd yno.
Ond mae yna dynerwch yna hefyd. Rhoddodd her iddo hefyd. Cred nawr. Na fydd yn anghredadyn, ond credadyn. Nawr, trwy ras, trwy drigaredd yr un trigarog, fe gafodd Thomas yr heddwch. Heddwch a berodd iddo allu datganiad sydd wedi sefyll drwy'r canrifoedd. Dyma i chi datganiad. Dyma i chi drigaredd sydd wedi caniatáu i Thomas ddweud y fath eiriau. Adnod 28. A Thomas a tebodd ac a ddywedodd wrtho, fy arglwydd am Duw. Dyna i chi ddatganiad. Ble bynnag yr oedd arni yn ysbrydol ynghynt, yr oedd wedi dod i weld yn eglur, yr oedd wedi dod i ddeall yn llwyr, mae'r Iesu oedd ei arglwydd a'i Dduw. A dyma i chi eto trigaredd. Cadarnhawyd hyn gan yr Iesu, adnod 29. Yr Iesu a ddywedodd wrtho, am i ti fy ngweled, Thomas, y credaist. Mae'r Iesu'n cydnabod iddo gredu, bod ffydd ganddo. Fe ddwedodd yr Iesu, rwy ti'n gadwedig, rwy ti wedi credu. Yr oedi, y mae yn dod at y man yma, hyn sydd yn bwysig, yr oedd yno nawr, ni trwyd ef i ffwrdd gan yr Iesu. Am lawenydd, nad yw'r Iesu yn delio ni yn ôl ein heiddiant, yr ydym ni oll yn heiddi condemniad am ei anghrediniaeth, ystefnigrwydd i ddod ato. Sawl un ohono ni a wrthododd yr Iesu dro ar ôl tro achos bod ni eisiau mynd i rwle ar y penwythnos efallai, achos bod ni eisiau bod yn brysur neu rhywbeth arall, achos bod ni'n llawn balchder a bod ni'n oedi, ddim yn dod i gredu, ddim yn dod i gyffesu, ddim yn dod i'r oedfa neu beth bynnag. Ond am drigaredd i'r Iesu ddyfal barhau i fod yn hir am aros gyda ni, yn ein iachawdwriaeth ni, iddo ddod ag ymestyn allan ei law a'n hachub ni o'r tân. Ond nid oes cysur yma. Nid cyfle yw hon i esgusodi esgelistod neu anghrediniaeth. Rhaid i ni bod yn ofalus iawn fan hyn. Yr sawl sydd wedi penderfynu troi cefn a roed fawn lle mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi. Y sawl sydd yn penderfynu diwedd ddim yn bwysig. Y sawl sydd yn penderfynu bod rhywbeth gwell gan ddim wneud a bod nhw'n parhau yn y byd ac yn mynd ar ei pob math o bethau a'i trip allan am y dydd a pob math o bethau. Dwi ddim yn esgusodi nhw. Ond beth sydd yma? Cyfle i weld ac i ddysgu fod yr Iesu yn llawn trigaredd. I fod yn gallu maddau. Nid pob un fydd yn cael y cyfle. Achos mae yna linell, ond oes na, mae yna linell sydd yn cael ei chroesi, ac efallai bod rhai wedi chroesi. Ond mae yr arglwydd yn gwybod, ond yw e. A fan hyn, yr oedd yn llawn trigaredd fan hyn. A dyma'r cysur, os ych chi yma nawr, neu yn gwrando efallai ar y we, achos methu bod yn gorfforol yma, ond yn gwybod eich bod wedi bod yn troi cefn, ond yr hyn sydd yn galondyd o'r mwyaf yw hyn, i chi'n gwrando nawr, ond nid dyna beth sy'n bwysig. Fe fi Satan yn dweud wrth chi wedi treulio 30 o flynyddoedd yn troi cefn, ond i chi yno nawr, i chi'n ceisio nawr. Os fydda'ch calon wedi caledu, fydda'ch chi ddim yn ei geisio fe. Os i chi'n ceisio, os oes ofn tragwyddoldeb arnoch chi, os yw uffen o'ch blaen chi ac i chi'n meddwl, dydw i ddim eisiau mynd yno, o Dduw byd dricarog i mi. Ni fydde gobaith i chi fel arfer, achos fydda'ch chi fel arfer mor galed, fydda'ch chi mewn poeni am y peth. Ond mae yna obaith, os i chi'n ofni'r peth yma, mae'n dangos bod yna obaith i chi, ac mae'r ffaith bod chi'n gwrando nawr yn arwydd bod yr arglwydd yn fodlon dangos trigaredd i chi. Os ych chi wedi dod ac amodau i gredu, os ydych wedi esgeluso i geisio. Yr ateb yn yr ysgrythyr drwy'r amser yw, wel, dewch ato nawr. Peidiwch â phoeni am ddoe. Ydy farhewch am ddoe. Peidiwch â gadael i Satan eich perswadio chi bod dim gobaith. Achos os ych chi'n teimlo yr anobaith yna, a'r awydd, dyna'r man gorau posib i fod. Ac i chi nawr yn y safle
ceisiwch yr arglwydd galler ei gael ef gelwch arno tra fydd yn agos. Dyma'r sefyllfa. Os ych chi'n teimlo i agos at drwydd, os ych chi'n teimlo ofna i'r beth, os ych chi'n teimlo dryswch, dyma'r sefyllfa ni'n gweddio amdano. Bydd yr Iesu yn ymddangos fel nath e'r disgyblion, ac y bydd yn dweud tangnefedd i chwi. Heddwch yr efengyl, bod na heddwch i'w gael yn Iesu Grist. Does dim heddwch i gael unrhyw le yn y byd tu allan Iesu Grist. Does dim gobaith i'r byd yma nag oes tu allan Iesu Grist. Pan ddath Iesu Grist mewn i'r ystafell honno am gyfarfod. Wel, yn drydydd i orffen, ffydd heb weld. Adnod 29, yr Iesu a ddwedodd wrtho, am i ti fy ngweled, Thomas, y credaist. Bendigedig yw yr rhai ni welsant ac a gredasant. O, mae'n wir fe gredodd. Yr oedi. Mae yna gysur fan hyn i lawer yn does. Yr oedi, yr amodau sydd wedi cael ei rhoed. Fe gredodd yn y diwedd. Allwch chi ofyn hyn, beth oedd yn meddwl Thomas? Os oedd rhaid gweld yr Iesu yn y corff, ar sail meddylfryd Thomas, pa obaith oedd yno felly i'r sawl yn yr Hen Testament o fod wedi gweld yr Iesu yn y corff? Yn yr un amod yna, oedd ei gorfod gweld yr hoelion, yr ôl yr hoelion ac yn y blaen, yr oedd e bron iawn yn dweud, wel, mae'r holl Hen Testament, beth maen nhw'n ei gredu, achos dyn nhw ddim wedi gweld yr Iesu yn y corff. Beth am weddill y byd nad oedd yn agos yn ddaearyddol at yr Iesu ar y pryd? Beth am bobl oedd yn trigo mewn gwledydd eraill yn Ewrop? Doedden nhw ddim yn agos, o'n nhw miloedd o filltiroedd i ffwrdd o'r Iesu. Doedden nhw ddim yn mynd i weld yr Iesu yn y corff. Pa o beth oedd nhw? Beth am y sawl oedd i fyw ar ôl dyddio'r Iesu ar y ddaear? Sef ni heddi, 2000 o flynyddoedd yn ddiweddarach. Lle mae'n amhosibl i ni weld yr Iesu yn y cnawd. Beth oedd Thomas yn ei feddwl? Yn dod ar fath amod, ei roed ar amodau yma, rhaid i fi weld gyda fy llygaid. Rhaid i fi deimlo gyda fy nwylo. Ond serch hyn, caniataodd yr Iesu iddo weld a chredu. Dyna chi drigaredd. Ac yna, iddo ddatgan un o'r datganiadau mwyaf rhyfeddol a ynganwyd o fy arglwydd am Duw. Ond dyma i chi galondid i ni heddi. Am i ti fy ngweled, Thomas, y credaist. A mae'n cael y cysur, y sicrwydd cadwedigaeth. A mae'n cael yr nerth trwy ras i roi'r datganiad mawreddog fy arglwydd am Duw. Mae wedi cael hwnna i gyd. Ond dyma i chi eiriau, bendigedig. Dyma be mae Iesu Grist yn dweud. Bendigedig yw'r rhai ni welsant ac a gredasant. Am galondid gan yr Iesu i ni heddi. I chi efallai sydd yn dod yn llawn cwestiynau, amodau hyd yn oed. Yr ydych yn yr un sefyllfa mwyafrif o bobl y byd dros y canrifoedd. Nid ydym wedi gweld yr Iesu yn y cnawd, ond yr ydym yn gallu teimlo i bresenoldeb drwy waith yr Ysbryd Glân. Gai ofyn oes yn yr rhai sydd yn gwrando yn gallu tystio i chi brofi ei agos hatrwydd, hyd yn oed trwy wrando. Nad ydym yn ei weld ar llygad corfforol, a ydych chi trwy ras yn ei weld trwy lygad ffydd. Mae modd i chi hefyd brofi'r heddwch a roddodd yr Iesu dath e'r stafell a ddwedodd e tangnefedd. Dyma be dath e a tangnefedd iddynt. Y mae modd i chi hefyd i brofi'r tangnefedd honno sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Y mae modd i chi hefyd ddatgan ei fod yn arglwydd arnoch. Dyma'r wyrth y gall rhai ddatgan y mae'r Iesu yn arglwydd ac yn dduw arnau, yn waredwr i ond yn arglwydd arnau hefyd. Y mae e'n bopeth i mi. O, dewch ato felly. Dewch at y groes. Ond nid yna ble talodd e'r pris. Yno ar y groes, lle gwisgodd e'r coron o ddraen, lle roddodd ei ddwylo pur ar led. Ac yna'r tywyllwch, erchyll yna. Yna y tad yn troi gefn yna, yn tywallt,
y gosb eithaf. Dydyn ni ddim yn gwybod beth yw'r gosb eithaf. Dyma'r gosb eithaf. I'r arglwydd Iesu ddioddef uffer, nid am un person am ei holl blant. Fe ddioddefodd e'r gosbedigaeth mwyaf erchyll, fedrwn ni ddim deall. Am dywyllwch. Ac yno ar y groes fe dalodd Iesu Grist y pris yn llawn am bob un o'n pechodau, hyd yn oed y pechodau o dod ag amodau i Dduw, sut i ni'n mynd i gredu. Y gosb am ein gwrthodiad ni blwyddyn ar ôl blwyddyn ar ôl blwyddyn ar ôl yr holl gyfleoedd a gawson ni. Fe mae'r Iesu wedi cymryd y gosb am yr holl pechodau, am pechodau ni fel i blantau, i ni fel i blantau fod i wybod yn well. Fe ddylse Thomas fod wedi bod yno, ond doedd e ddim yno, ac fe gollodd e allan ar y cyfarfod pwysicaf oll. Ond fe gymerodd yr Iesu'r gosb am y pechod honno. A mae'r Iesu'n cymryd y gosb am bob un o'n pechodau ni. Y mae'r cyfan yn cael ei hoelio i'w groes. Edrychwch trwy lygad ffydd ar Grist yn hongian ar y groes, yn cymeryd eich cosb yn eich lle, ac yna, ar ôl gweld, edrychwch ar y bedd wag. Edrychwch i weld nad yw'r Iesu yno. Does dim modd i un archeolegwr ddod o hyd i esgyrn yr Iesu. Amhosib. Ni'n ffeindio esgyrn pob math o bobl. Chi'n cael hanesion gwledydd trwy ffeindio esgyrn a'r pethau maen nhw wedi gadael o'i cwmpas nhw. Allech chi ddweud hyn wrthych chi, wneith neb dod o hyd i esgyrn yr Iesu. Atgyfododd e o'r bedd ar y trydydd dydd yn fyw ac yna sgynnodd e i'r nefoedd. Ac edrychwch i weld mai dyna prawf mai ef oedd mab Duw, y Meseia. Fe yw ein gwaredwr ni ac fod ei iachawdwriaeth ef yn gyflawn. Felly dewch at y groes, dewch at y beth wag. Ac a gweld ei fod wedi concro'r bedd a Satan a phechod. Dewch ato felly, plediwch am drigaredd. Achos mae'r Iesu wedi dweud hyn. Bendigedig yw y rhai ni welsant ac a gredasant. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn galw arna ti drigarhau wrthym. I ni'n galw arna ti i fod yn bresennol ym mhob un o'n hoedfaon. Gad i ni i bledio at ydi i ddod i'n plith, i gynhesu'n calonna, i ddod ar heddwch y tangnefedd sydd yng Nghrist Iesu. O Dduw, te'r gweithiau neu'n plith ar gyhoedda y digred o'i cyflwr. A gad i rai ddod mynedi feirwch at droed y groes, ac yna trwy ffydd yn derbyn y bendithion di-ri sydd yn yr arglwydd Iesu croeshoeliedig at cyfodedig. O Dduw, gweithiau hyd yn oed heddi. Rho disgwyliadau mawr i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni orffen i'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn 555. Cymer Iesu fi fel rydw fydd ni allaf fod yn well. Dallu di am gwna'n agos fwyllus i yw mynd ymhell. Yn dy glwyfau byddai'n unig fydd yn iach. 555 gyn i sefyll uwch ni.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.